anghofus mae technoleg, fel mae technoleg, a hefyd mae'n profi bod hwn yn beth byw, heb safety net. Ond croeso i'r Llyfrgell Genedlaethol, ac dwi yn falch iawn i groesawu Gwobrau'r Selar nôl yma i'r Llyfrgell am yr ail blwyddyn. Dyniad gathon ni Gwobrau'r Jarman a wedyn aelod o blew eleni, da ni 3 sgwrs i chi. Heather Jones, anweledig a sôn am y sîn. So, licen ni groesawu Heather a Heledd a edrych mlaen i'r sgwrs diddorol, dwi'n siŵr. Diolch yn fawr iawn. Diolch i gyd am ddod. Sori am yr oedi. A llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Jones. Am ennill Gwobrau'r Cyfraniad y Selar. Siw mae'n teimlo? O, mae'n teimlo'n greit wrth gwrs, ond dwi ddim wedi gorffen eto, dwi ddim yn meddwl. Mae gen i lot mwy i ddod gobeithio. Fi'n dal i sgwennu cynaion ac dal i wneud gigs, ond dim fel yr hen dyddiau. O'n i'n just yn dweud bod fi'n trefaelu lot, o'n i'n trefaelu lot ar ben fy hun yn y car, i'r gogledd ac aros dros nos ar ben fy hun. Ac mae'n bywyd unig, really, ferch fy hen lady erbyn hyn. So dwi ddim yn siŵr. Falle na i just canu yng Nghaerdydd a Casnewydd yna yn y de. Mae'r syniad o Gwobrau'r Cyfraniad oes yn swnio fel rhywbeth sydd bron wedi gorffen, nag yw e. So falle dylai newid y teitl. Dal i fynd. Dal i fynd. Gwobr dal i fynd. Good going. So gan i fy nôl i'r dechrau. O'n i'n gwrando'r sgwrs Lisa Gwilym, Radio Cymru, chi wrth dweitha. A o'n i'n syni i glywed bod chi'n swil yn yr ysgol. O, really swil. Really swil. Sut mae rhywun sydd mor swil yn dod i fod i ganu o flan cynulleidfa? Wel, dwi'n meddwl oedd pobl wedi rhoi hyder i fi, siŵr o fod, achos o'n i ddim yn cael sylw o gwbl pan o'n i adre. Oedd 2 o frodyr dy fi, ac oedden nhw'n hun, ac yn chwarae rygbi, ac yn, boys da, ac yn jocan trwy'r amser, ac fi oedd y sort of ferch fach. Oedd, shut up, go and do the washing up, type of beth. Ac, ond yn sydyn, nes i ffind o rhywbeth o'n i'n gallu wneud. Canu, ac o'n i ddim yn meddwl bydde fi'n gallu canu, ac os o'n i'n chwarae'r piano. O'n i eisiau bod yn concert pianist. Ond ers i wneud rhywbeth ar lwyfan ac wedi rhedeg bant yn crio, pathetic. Ond wedi dod nôl i wneud y canu ar diwedd y talent competition. A wedi ennill yr holl beth just ar y canu. Y sylw o'n i'n cael oedd yn anhygoel. Pobl Cymraeg yn yr ysgol yn dod at ti yn dweud, right, mae'n rhaid i ti wneud hwn a llall, Steddfod, cyngherddau. Ac ymuno â'r côr Betty Wyn oedd yn help mawr. Oedd pawb yn y côr yn siarad Cymraeg. O'n i ddim really yn gallu siarad Cymraeg ar y pryd. O'n i studio Cymraeg fel pwnc, ond ddim, oedd mam a dad ddim yn siarad Cymraeg. Oedd ffrindiau fi, un yma heddiw, ddim yn gallu siarad Cymraeg. So, o'n i ddim yn clywed yr iaith. Ond mewn ffordd, cael y best friend yn yr ysgol yna, oedd hi'n siarad Cymraeg, a wedyn boyfriend. Defnyddiol. Defnyddiol iawn, ac oedd e'n sgwennu cynau'n ffantastig hefyd. So, pan ych chi yn... Wel, ni'n gwrando nôl ar y gerddoriaeth, yn wedi gyda'r EPs cynnar, a mae'r geiriau mor flodeuog, mor brydferth, i rhywun sydd ddim yn siarad Cymraeg yn rhugl, sut mae dod i ysgrifennu geiriau fel yna? Chi'n gweithio gyda pobl? Neu? Wel, yn siŵr oedden nhw'n sgwennu y geiriau yn fwy na fi. Falle fi oedd yn gwneud y dôn. Ond just wedi boddi mewn geiriau mewn ffordd. O'n i yn lico barddoniaeth. O'n i wedi ennill dwi gwynning yn fechan yn eisydd ger y llwyn. Un yn gwrando yn hapus ar gan yr adar mwyn. A llasau ffawen felfyd yn rhwbi y dan. Nes i ennill y peth yma. So, o'n i'n diddori yn geiriau Gymraeg ac barddoniaeth Cymraeg. Gwrs i gwrdd ag Geraint Jarman oedd yn sgwennu barddoniaeth. I fod yn onest, oedd e'n sgwennu yn Saesneg yn y 60au, achos oedd e'n dwlu ar Dylan Thomas. A fi'n cofio fy nhad yn mynd â ni lawr i weld y bedd. Yn 1967, rhywbeth fel yna. Ond wedyn, wrth gwrs, oedd y peth Dafydd Iwan yn dod i mewn, pawb yn siarad sgwennu Gymraeg, canu yn Gymraeg.
ac oedd Geraint wedi troi i dechrau sgwennu canael yn Gymraeg, ac sgwennu nhw i fi, achos oedd e ddim yn canu ar y pryd. Yn handi sgwyn personal songwriter. Oedd e ddim yn chwarae gitar chwaith, so oedd y ddoi yn ni'n gweithio gyda'n gilydd, yn right, nice. Chi wedi ffindo mwy wrth eich gyrfa chi fynd ma'n bod chi yn sgrennu mwy o geirach chi'n Wel, dwi wedi sgwennu rhai pethau, ond dydy e ddim yn dod yn naturiol o falle. Yr unig un dwi'n gallu cofio off the top of my head yw petalau yn y gwynt. Oedd yn sôn am fi a Geraint yn torri lan, actually. Da ni fel petalau yn y gwynt. Ac, ysbrydoli gan emotion. Oedd hwnna, dwi'n meddwl. Os mynd nôl i'r EPs cyntaf yna, mae fel bod rhyw fath o trend wedi digwydd, lle oedd pobl yn rhyddhau EPs yn y dyddiau yna, a mae fe'n trend sydd yn digwydd eto nawr. Mae pobl fel bod nhw'n rhyddhau 2 neu 3 EP cyn maen nhw'n mynd yn rhyddhau album. Beth ti'n meddwl oedd y meddwl tu ôl yna pan o'ch chi'n rhyddhau EPs? Wel, oedd dim byd arall, dyna beth oedd e. Oedd dim tapio na, dim CDs, dyna oedd y peth. Oedd yr EP, ac yr un gyntaf, o'n i ddim yn really hapus, achos fi'n cofio wneud 4 can mewn sort of hanner awr, mewn naiad, 1 microffon ar y llais, dim byd ar y gitar, ac wedyn trithro lawr i traeth Aberaf, yn i cael y llun. Ac o'n i just mewn gwisg, dim sort of gwisg nice, just rhywbeth i ymlacio i ganu yn y... So o'n i'n sort of naif, really, ddim yn gwybod... O'n i ddim yn gallu dweud, dwi ddim eisiau hwn, ddim eisiau llall. Achos o'n i'n swil a naif gatre, o'n i ddim fel Madonna yn dweud, dwi ddim yn gwneud hwnna, excuse me. O'n i just went, oh, okay, So fel popeth yn digwydd yn gyflym iawn, just fel EP in a day, honest. EP in a day, a llun yn y nos. Oedd y tua 10 gloch yn y nos ar y traeth, a o'n i'n wedi blino, ac oedd y dillad fi ddim yn iawn, ond dyna oedd y clawr yn anffodus, ond wedyn oedd sain yn dod i mewn, ac oedden nhw mwy proffesiynol, ac cael llun da. Oedd y llun nesaf oedd wedi cael ei wneud gan Deso Hoffman. Oedd e'n wneud lluniau Top of the Pops. Oh, cool. Ac oedd asiant yn treol rhoi fi i mewn i'r byd Saesneg. Ac oedd wedi cael Deso i ddod lawr i'r Castell Caerdydd i wneud y llun. So dyna pam mae'r llun colliaeth yn lot gwell, dwi'n meddwl, na lluniau eraill falle. So wedyn sain really wedi dechrau edrych ar pobl yn broffesiynol. Ac a hefyd, pan ti wedi bod ar y teledu, dyna oedd yn dechrau fy ngyrfa, really. Mae fel calling card ydy, mae fel y we heddiw. Pobl yn gweld ti yn meddwl, o, bydd hi'n oce yn cyngor ni. A wedyn ffôn o lan. Ac dyna oedd y dechrau, really. Chi'n cofio'r sioe dyledu cyntaf wnaethoch chi? Ie, dwi yn. Beth oedd e, chi'n cofio? 1966, Hobyderi Dando, Ebrill y 15fed, rhywbeth fel yna. Waw. Ie. Mae yn y dyddiaduron, mae gen i dyddiadur 1966 gen i, a fi wedi rhestru be o'n i'n wisgo pob dydd hefyd. Really boring. Ond o'n i'n dechrau mynd allan gyda Geraint Janman, ond ar y diwrnod yna, oeddwn ni wedi torri, oedd e'n mynd allan gyda rhywun arall, ond oedd e yn y gynulleidfa. So o'n i'n really nervous, achos oedd e yna. Ac nes i gan i Pleisir Damŵr yn Gymraeg, oedd mam Geraint wedi cyfiaethu fe. Ac oedd Ryan Davies yna i helpu fi, oedd e'n help mawr. Achos nes i torri lawr yn canol y gan. O'n i mor nervous. Ac oedden nhw'n just yn dweud, oce, gawn ni mynd eto. Ond bydd yn costio tua £3,000. Okay, sorry. It's one take wonder, It's gadael i audience Geraint. Wel, i'n oce yr ail tro. Wrth gwrs yn meddwl, £3,000, oh my god. So, blynyddoedd wedyn, oedd yna album ar y ffordd. Album cynta, beth oedd ei enw hi? Mae'r Olwyn yn troi. 1974? Ie, da iawn ti. Mae'n gyd lawr fan hyn.
So. Mae lawr fan hyn hefyd. So, oedd yn iawn, chi wedi mynd mewn i Studios Rockfield. Oedd yn hyfryd. Yn teimlo'n gwbl theatr bron i fi a pobl sy'n recordio Dydd y Merch. Mae popeth mor DIY. So, chi lli recordio pethau adres. O'n i beth yn gwybod beth yw'r teimlad i fod mewn studio mawr fel yna. Oedd yn siwrne mawr, achos o'n i fi a Geraint ddim yn gallu gyrru. So, oedd rhaid i ni cael lift gan rwy'n dad, siwr o fod. Na i rwy'n yn y band. Ac oedd y boi yn Rockfield, Kingsley Ward, oedd yn real sort of sexist. Oedd yn dweud i fi pethau fel, why don't you wear a short skirt to do the recording? Fel yna. So we're not filming it, are we? No, I didn't film it. Oedd e just, you just, right, shut up, you know. Get lost, get on with your work. A fi wedi cwrdd â fe yn ddiweddar, actually. Mae'n dal yr un peth. Mae'n edrych yr un peth. Ond oedd yn hwyl i wneud y gigs yna. Oedd Hugh Jones yn cynhyrchu. Achos oedd dim studio sign. Dyna pam o'n i yna, dim studio sign. Ac oedd yn hwyl. Fi'n cofio gweithio tan 3:00 y bore. Wneud y band gyntaf, wedyn fi yn canu am 3:00, you know. Ac dwi'n meddwl bod, aros dros nos yn Rockfield, oedd ti yna i'r bobl. So fi'n cefo Rockfield a Mono Valley, tua fel 10 munud o wac wrth ei gilydd. Oedd os rhyw fath o gystadleuaeth fyna. Ond studios mawr ar y pryd. Siwr fod costio lot o arian i fod yna am ddwrnod. A wedyn ar ôl y pobl Cymraeg wneud gigs yna, wneud record yna, oedd pobl yn dod o Llundain. Yw pobl enwog iawn. So mae cwbl gyneuon off yr album na wedi cyrraedd yr rhestr. Mae gwrandawyr a darllenwyr y Selar wedi dewis top 10. Fi'n siarad amdano hyn gyda Lisa Gwilyd yn ddiweddar. Os na unrhyw un o'r cyneuon off yr album na sydd yn rili meddwl rhywbeth i chi? Chi'n meddwl dylai fod ar y list bod yn ddim ar y list? Wel, oedd lot o bobl yn hoffi Can y Bigail gan Mike Stevens. Sy'n sôn am Heddwyn wrth gwrs. Ddim yn deall... Wel, oedd Dewi Pws yn hoffi fe. Yr unig un. Dewi Pws. So o'n i'n meddwl bydd Can y Bigail arno fe, a dwi'n meddwl mae gan o enw pa mor wyt ti'n wylo. Oedd y recording ddim quite fi yn naid y dŵbidi-dŵbidi-dŵ. Oedd ddim yn swnio'n iawn, ond mae'r gan yn hyfryd, ac o waith Mike Povey oedd rhai o geiriau. So, fi wedi ffindo fe ar YouTube. Mae pobl YouTube yn licio fe. So, ni ddim quite yn deall pam oedd yr un yna ddim yna, ond, dim ots. Style gwahanol falle. So, rai nath gyrraedd, pa rai o'n nhw, da fi lawr fan hyn, rhywle. Nos di a mynd yn ôl i'r dre. Oedd y ddau oedd yn boblog Wel, mae'n just yn wedi mynd yn ôl i'r dre, mae just yn bach o hwyl a sôn am mynd yn ôl i'r dre ar ôl bod yn y wlad gyda Mike Stevens. A o'n i'n dioddau clefyd y gwair. Fi'n cofio gwrando. Bydd rhaid i mi fynd nôl na i cael stronger antihistamines. So chi'n meddwl bod chi'n city girl, Cardiff, through and through? Ond dwi'n dwlu ar y wlad, ond wrth trefael i lan nawr gyda Hilary fy ffrind, bydd y ddwy yn i'n dweud byddwn ni ddim yn gallu byw mewn lle unig yn y wlad. Falle pan o'n i'n ifanc, gyda teulu mawr o gwmpas, ond just ti a y gŵr falle, a gŵr yn mynd i ffwrdd a ti yn y tŷ ar ben dy hun, bydda fi ddim yn gallu gwneud hwnna, dwi ddim yn meddwl. Ond fi'n teimlo'n unig yn y tŷ yn Caerdydd pan mae gŵr yn... Mae'n drymwr mae e, so mae e allan bron bob penwythnos, so dwi ar ben fy hun. Ond mae mab lan loft yn chwarae banjo a gitar, piano. Fi ffili, trio dychmygu siwt oedd yr sîn yng Nghaerdydd yn 70au. Byw yn Nghaerdydd nawr, rhan tyn bach o'r sîn yng Nghaerdydd, ond mae rhywbeth bron nostalgic a meddwl bod e'n really cool meddwl am y 70au yng Nghaerdydd. Siw beth oedd e? 70au oedd yn anhygoel. Achos oedd popeth yn newid, dwi'n meddwl. Neb wedi aros allan trwy'r nos.
oedd lot o nightclubs, nightclub yn Gymraeg hefyd, casino club, pawb yn mynd yna, dawnsio tan 2 o gloch, ac y night gigs o gwmpas y ddinas. Oedd o'n adeg special iawn i fi, yn wedig oedd cyfres fy hun ar y teledu, a cyfres gyda pobl eraill hefyd, ac yn just y night gigs trwy'r amser. A wedyn dechrau grŵp rock gyda Titch Gwilym. Oedd e ddim yn para'n hir i fi, oedd diwedd y 70au ddim yn dda i fi. Oedd Geraint wedi cymryd drosodd yn y sîn, ac oedd y perthynas ni yn mynd lawr, ac oedd fy nhad wedi marw. Oedd popeth wedi digwydd fel yna, colli y band, colli Geraint, colli fy nhad. So, o'n i ddim yn, o'n i'n sal, really. Darllen bod chi bod yn gweithio efo lot o bobl eraill yn ystod yr amser yna. Oedd na band jazz Red Brass. Wrth gwrs. Erbyn 1976, o'n i'n dal i wneud y gigs gyda Titch a Richard Dunn ac yn y blaen, ond oedd rhywun wedi gofyn i fi mynd am clyweliad i Red Brass yn Llundain, ac o'n i'n meddwl pam ddau, rhywbeth gwahanol. Ac o'n i'n mynd gyda nhw am just 2 flynedd, dwi'n meddwl. Mae'n darllen bod Annie Lennox yn canu efo Lennox yn y band, ac oedd hi'n ffantastig. O'n i yn y band am blwyddyn, a wedyn oedd y ferched yn gadael. Dim byd i wneud ar fi, dwi ddim yn meddwl. Ond oedd y boi oedd yn rhedeg y band wedi rhoi y solos i fi yn lle nhw. A dwi ddim yn meddwl oedd yn mynd lawr yn dda. Anyway, so oedd rhaid i ni cael pobl eraill, ac dwi'n cofio y ferch dal yn dod ymlaen ac yn canu o flaen fi a'r boi oedd yn rhedeg y band, Joni Haynes, ac o'n i'n gallu clywed bod hi'n dod o'r Alban. Ac fi'n cofio dweud, I like her, she's good. Ac oedd e'n dweud, can you imagine working with her in the band? And I said, definitely. Ac oeddwn i'n ffrindiau glos am tua 6 mis. Achos o'n i mor fach y pryd hynny, o'n i sort of 7 stone, cyn i mi ffindo gwyn coch. Ac oedd hi'n rhedeg stôl ar Camden Market, ac oedd hi'n dod ar pethau bach, I can't sell this, you have it, ac oedd hi'n rhoi y pethau bach, ma nhw'n dal adre gyda fi, skirts fel na. So, ac wedyn, pan oedd hi wedi mynd yn, fawr, o'n i wedi stopo anfon cerdiau dolyg iddi hi a pethau. So, dyna oedd y diwedd, really. Chi'n meddwl bod gweithio gyda pobl eraill bod yn rhan o fandiau eraill wedi helpu chi ysgrifennu'n well fel unigolyn? Siwr o fod. Mae'n anodd bod ar ben dy hun, dwi'n meddwl, fel o'n i'n dweud, ond, ti'n cael ysbryd rhywun arall a falle ac yn meddwl, bydda fi'n gallu canu rhywbeth am hwn o'r llall. Dwi'n meddwl, oedd e jyst yn nais i gael gwmni i trefeili trwy Brydain i gyd gyda Red Brass. Mynd i pob lle, yn yr Alban, Cymru, Lloegr, Ffrainc, dipyn bach. Oedd e jyst yn profiad, ond o'n i yn colli Cymru. O'n i'n colli Cymru. O'n i dal i wneud y pethau efo Titch, ond o'n i ddim really yn ffito mewn, dwi ddim yn meddwl, ac oedd rhaid i mi ddod nôl a gorffen gyda nhw. Rhywbeth fi'n credu sy'n digwydd yn aml i Gymru. Oedd yn anodd dod nôl, achos oedd pobl eraill wedi cymryd drosodd. Yn ymwedig Geraint, oedd Geraint yn fawr, ac Carol Parry Jones wedi dechrau. O'n i wedi mynd sort of o'r top, reit lawr i'r gwaelod eto. Ac oedd rhaid i mi dechrau eto. I wneud pethau. Oedd yn anodd iawn, achos y job gyntaf ges i yn dod nôl oedd backing vocalist i grŵp arall, fydd yn cofio enw nawr, ond backing vocalist. Beth oedd y grŵp o Hill, ddim yn deall Cymraeg? Those brothers. I can see them, but I can't think of them. Gregory Brothers. Cofio Gregory Brothers? Rhaid oedd rhaglen dy hunan ar y teli wedyn. Dyna oedd y swydd gyntaf fi yn ddod nôl i Gymru oedd backing vocalist i'r Gregory Brothers. Nice. Fi'n
You've got to start your way again, somewhere. Oedd yn greit, ond i fel, hang on, 10 mlynedd yn oed ges i gyfres fy hun, a nawr fi'n just yn backing vocalist yn y bac, yn y cefndir. Jawl wedyn, yr album nesa. O, Jawl yn 76 oedd hwnna. So oedd hwnna cyn neu ar ôl? Cyn Red Brass. Cyn Red Brass. Ie. Mae hwnna'n un boblogaidd iawn hefyd. A mae yna gan o fyna sydd wedi cyrraedd y rhestr, sef Canteir Geri Janis Joplin. O, ie. O'n i'n mynd i ganu hwnna, naeth yw'r, ond hoffwn i just dweud, fi wedi dioddau o rhai pethau yn ywedig arthritis ar ôl nes i wneud cyfres mewn ysgolion. So o'n i'n chwarae'r gitar trwy dydd am 7 awr falle. Ar lan y môr a sosmon fach, pethau fel yna. Ac yn sydyn, o'n i'n gallu gweld bod oedd rhywbeth o'i le gyda bysedd, a oedd yr arthritis wedi dod i mewn. Ac, oedd yn... Beth oedd y cwestiwn? Sorry, fi'n gyfer si. Janis Joplin. O ie, Janis Joplin. O'n i'n mynd i chwarae Janis Joplin neithiwr, ond dwi'n ofni bod fi ddim yn gallu gwneud yr pethau technegol. So nes i ddim... Mae'n okay strymo, ond, falle bydd rhaid i mi cael llaw newydd. Rwy'n gallu helpu fi? Dwi ddim yn meddwl. Lly'r fath o bionic. Ie, bionic. Ond fi'n dwlu ar y gan yna, fi'n dwlu ar y dôn. Ac, oedd yn can Saesneg gan Trees, The Garden of Jane Deloney. So, mae'n debyg oedd am cyffuriau oedd y gan. So, oedd Geraint wedi wneud y gan am Janis Joplin achos y cyffuriau wedi marw. Cwbl o flynyddau cyn Jawl y fe? Ie, 1970 dwi'n meddwl oedd hi wedi marw. So oedd hi'n ddylanwad mawr? Wel, o'n i'n trial bod fel hi, ond oedd llais anhygoel i hi. Mwy na ddau 3 llais. O, right, ie. Pan mae hi'n canu, ac, ges i gwersi canu, o'n i ddim yn gallu bod yn cantorus rock, really, oedd ddim yn siwtio fi. Fi'n ffindo, gwrando trwy'r albums mwy o diweddar, a fi'n meddwl bod eich llais chi wedi gwella dros y blynyddoedd. O, diolch yn fawr. Dwi'n cael gweud e. Chi fel lawr i brofiad, faint, ych chi'n teimlo mwy cartrefol yn recordio pethau nawr, na o'ch chi nôl yn y dydd? Fi'n teimlo mwy cartrefol yn canu yn fyw ar lwyfan, achos fi wedi maestroli y gynnau o'na, a fi'n gwybod be mae gynulleidfa yn hoffi, a be maen nhw ddim yn hoffi. Ond dwi ddim yn siŵr os mae'r llais i i recordio nawr. Bydd rhaid i mi gweld. Dwi ddim wedi recordio ys bron 10 mlynedd nawr. So bydd rhaid i mi cael sort of brec i weld os mae'n gweithio. Dwi ddim quite yn siŵr os mae'n mynd i weithio. Oes na gyneuon newydd ar y gweill? Mae gen i gyneuon newydd, lot ohonyn nhw. Ac, so bydd rhaid i mi ofyn i Dafydd Iwan os fi'n gallu gwneud rhywbeth arall cyn marw. Mae'n siŵr bod llwyth o amser i wneud stwff. Wel, ti ddim eisiau recordio pan ti'n 80, dwi ddim yn meddwl. Da? Wel, mae'r llais yn dechrau mynd yn... So, falle un arall, Un album mawr, cwpl o EPs. Gyda'r cyneuon newydd. Mae gen i can oedd Mike Povey wedi sgwennu yn y 70au, ac hoffwn wneud hwnna fel, nes i wneud ar rhaglen Hugh Stevens tua 5 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Hoffwn i'n wneud hwnna. Oedd Mike yn blest yn chuffed bod fi'n wneud y gan, so dyna beth yw bwriad i wneud y gan yna'n bendant. Dwi'n jyst yn cofio nawr bod chi wedi bod yn rhan o'r grŵp T Gwydyr. Oedd e'n stuff. Oedd e'n stuff. Siwg fyna digwydd. Ddim yn rhan o'r grŵp, just oedden nhw wedi cyfro'r colli iaith. Ac oedd wedi gofni fi ddod ar y llwyfan, oedd yn hwyl. 90s rave. Nes i really fwynhau hwnna. Falle dylech chi fynd yn gwneud 90s rave album, achos os chi'n recordo llais dyddi yma, mae eisiau gwybod fel auto-tune a... Dwi yma, mae mwy o ryddid falle. Fi jyst yn poeni bod y llais ddim quite mor dda yn recordio. So,
falle bod ni'n gallu gwneud rhywbeth i gwella fe. Siwr bod yn sôn yn lyflu o bod y personoliaeth. Am sy'n bwysig yw chi'n clywed personoliaeth, achos mae llais chi, pan ych chi'n clywed chi'n gwybod ych chi yw e. A fi'n credu byddwch chi'n clywed am flynyddoedd, so sy'n eisiau poeni. Fi'n credu bod pawb moyn album arall anyway. Un arall, bydde fi'n hapus. Ond, ar ôl y peth roc, yn gweld bod oedd e ddim yn rili yn gweithio i fi, nes i mynd nôl i Gwerin a wneud grŵp o enw Hun Deg, gyda Mike Lisa, Jane Ridout, a dyna oedd o'n i'n mwy gytrefol, really, efo nhw, achos, mae cerddorion roc yn eitha gwyllt, really. Oedd cofio Titch yn troi lan i'r hyrsio, heb amp. Heb amp, sut yn ni... Oh, well, you know. Oh, well. Ond oedd Mike a Jane yn gyson, oedden nhw'n, proffesiynol. So, oedden ni'n mynd dros y byd i gyd, America, Canada, Sbaen, really wedi mwynhau gweithio gyda nhw, achos oedden nhw'n cerddorion llawn amser hefyd. A mae'n lot haws i gweithio gyda pobl sy'n cymryd o ddifri. Gofyn yn teimlo'n wahanol perfformio mewn gwlad dramor i perfformio adre. Siwr mae pobl yn derbyn fel cyneuon. Mae'n od, achos ti ddim yn gwybod os maen nhw'n mynd i hoffi licio ti. Falle bod chi bron ddim yn poeni, achos... Wel, oedden nhw'n gofyn am, arlan y môr, emynau, nhw wedi gyda Americanaidd, emynau, calon lan, sosban fach. Oedden nhw ddim eisiau clywed bod ni wedi ffindo cyneuon newydd, Lisa Dal y Sarn, a Tripi Aberystwyth yna un hefyd. Oedden nhw eisiau y stwff o'r hen wlad. So, oedd Mike Lees ddim yn fodlon chwarae sosban fach. O, really. Pwrdd ffwta. Oedd mae unrhyw wlad yn arbennig, o'ch chi'n really mwynhau perfformio am fi? Canada, dwi'n meddwl, yn Ottawa. O'n i'n sôn yn gynnar am ymuno â côr Betty Wyn yn y 60au. Oedd mab Betty Wyn yn byw yn Oshawa a wedi gwahodd fi i fynd yna, ddim Hun Deg, jyst fi ar ben fy hun, i wneud cyngedd. A oedd yn hyfryd. Ond oedden nhw eisiau'r hen gynnau, ond eto, Ond oedd e. Oedd rhaid i mi wneud e. Bydde unrhyw tips da chi, fandia sy'n mynd i deithio tramor nawr? Wel, yn siŵr bod popeth yn hollol gwahanol nawr. Dim tips, really, just edrych ar ôl dy stwff. Ych siŵr bod yn cyrraedd trwy'r effort. Cos fi'n cofio mynd i America gyda Mike a Jane, ac oedd rhywbeth o'i le gyda'r sticker ar... Oedd Mike yn chwarae gitar hefyd, so oedd yn chwarae ffidil ond gitar hefyd. Oedd rhywbeth wedi digwydd i'r sticker ar gitarau, ac oedden nhw ddim yn fodlon i ni mynd ar yr awyren i fynd i Florida. O'n i'n stuck yn Dulles Airport, Washington, ac oedd Mike just mwy na lai wedi cael brainstorm, achos oedd ffidil a gitar fi wedi mynd i Florida, ac oedden ni ddim yn gallu mynd, ac oedd ddim yn gallu smygu. So, oedd rhaid i ni fynd allan iddo fo cael chill out a smygu. A oedd Jane yn smygu hefyd. Lwcus o'n i ddim yn hoffi smygu, ond... so oedd yn rhy... rhy stressful i'r grŵp, ac ar ôl hynny... Ond lwcus, oedd popeth yn iawn, cyrraedd Florida tua hanner awr wedi 4 yn y bore, ond gallu gweld y gitar, ac oedd y pobl oedd yn rhoi gwesti i ni, oedden nhw'n dal i aros amdano ni, more embarrassing. Ond ar ôl hynny, oedd y grŵp mwy na lai wedi stopo, achos oedd Mike yn dweud, I can't do this anymore. Mae'n rhaid yn anodd just teithio gyda pobl, a teithio gymaint naw amser. Mae'n rhaid i mi ddweud, oedd yn hyfryd teithio efo nhw, dwi byth wedi cael ffrau gyda rhywun. Yr unig un efallai oedd Mike Stevens, ond mae pawb yn cael ffrau gyda Mike Stevens, ydyn nhw. Pawb yn y byd. Ond pawb arall, hyfryd. Ces i incident gyda Mike Stevens. O, na fe. Bydd rhaid i ni gyd wneud llyf, dwi'n meddwl.
o incidents gyda Mike Stevens. Yeah. Mae pawb gyda stori. A mae'n dal i wneud y pethau yma. Mae wedi upseto rhywun nawr yn ddiweddar yn Tinopolis. A wedi upseto fi mewn gig llynedd. Allai ddim dweud beth oedd e wedi dweud, achos mae'n rhy fudur. Live stream. Dwi'n chwech. O'n i mewn gig yn y Quins yng Nghyfyrddin. Nath e tipo bottle o wyn dros amp fi. Oh, God. So cool. Bydd amser sy'n ni? 10 munud i 1. 10 munud. Oh, OK. Ni mwy o lai wedi gorffen, fi wedi dweud. Mwy o lai wedi gorffen. So, oes yn unrhyw gwestiynau gan y gynulleidfa rhywun really eisiau Ac os ti yn siarad yn uchel, na i ailadrodd. Mae tinnitus fi yn chwarae lan. Hyw. Si bynnu album yn ystod steddfod yn Ynys Môn, Lenny hefyd, mewn siop Elusen, o chi'n canu gyda Manchester Youth o Choir neu rhywbeth? O, ie. A mae fel can actol, a mae gym Saesneg a with special guest Heather Jones. Ie. Beth yw hanes y record na? Os ni roi fel ni clywed y blan? Dwi'n meddwl oedd Dr Meredith Evans wedi anfon fi i wneud hwnna. Ac o'n i, yn wneud be oedd Mered yn dweud. Oedd Mered wedi rhoi cyfres fy hun. Oedd e wedi rhoi fi ar Robert Derry Dando. Oedd e mwy o lai yn actio fel asiant i fi. Ac o'n i'n mynd i'r tŷ i weld e a Phyllis, ac oedd Phyllis yn rhoi gwersi canu i fi. A o'n i'n tua 20. So oedd nhw mwy fel ffrindiau. Ac just stori fach, oedd Lisa fy merch yn sort of dod gyda fi pan oedd hi'n 2, rhywbeth fel yna. 1972 oedd hwnna. A pob tro ni'n paso tîm red, oedd hi'n dweud, there's the Luli Lally house. Achos oedd, Luli Lally, that's the Luli Lally house. So oedd Mered wedi anfon fi i wneud hwnna, oedden nhw'n chwilio am rhywun i fel solo artist i fynd gyda'r... Hoffwn i weld lle maen nhw nawr, actually. I wedi gweld ar YouTube. Oedd rhaid i mi sgwennu rhai o'r cynaion yna. Beyond the City, dwi'n meddwl, oedd yr un nes i sgwennu. Amazing Grace oedd arna fe, na choice, turn. Mae gyda fi adre rhywle. Oedd yn profiad hyfryd mynd ar y tren, wneud yr holl beth a dod nôl ar y tren yr un diwrnod. Oedd yn nice. Oedden nhw'n ifanc iawn, o'n i tua 22 falle, o'n i'n dim 20. Ac oedden nhw'n, un ar 15. Ac fi ddim yn gwybod lle maen nhw nawr, yn anffodus. Mewn rhywbeth i wneud ar BBX oedd e, os dwi'n cofio'n iawn. Record y BBX. Mae dal gyda fi adre rhywle, yn y mes mawr. Diolch yw. Rhywun all y cwestiwn? Dim cwestiwn. Pawb yn dawel. Dwi'n meddwl bod ni wedi dweud bopeth, ydyn ni, really. O, siwr o fod, llwyth o storiau. Oedd y 70au, ond... oedd y oesair i fi. Ac ar ôl hynny, oedd e just yn jobbing job. I ganu ac i cael arian i fyw. Chi'n meddwl bod chi wedi mwynhau yr amser? O, absolutely. Wedi mwynhau yn ywedig y 70au, ond wedyn y 90au oedd yn dda hefyd. Oedd ges i gyfres fy hun eto. Andrew Neil wedi rhoi gyfres i fi. Ni'n canu gyda Sioned Mair a Lisa. Ac oedd Titch wedi dod nôl i chwarae. Ond oedd e'n gwisgo glasses y tro yma. A cofiad o'r amp. So, fi wedi cael gyrfa ffantastig. Fi jyst yn mwynhau canu a ffindo cynau o newydd. Dwi'n dal yn ffrindiau efo Geraint os oedd mam wedi sgwennu can o enw The Christmas Rose. Ac nes i ofyn i Geraint, ti'n gallu helpu fi cyfieithu. A oedd yn fodlon, ni'n dal yn ffrindiau. Dwi'n dal i ffrindiau efo pawb, really. Fi'n gwneud dipyn gyda Frank Hennessy, ond yn Saesneg mae hwnna. Ond ni yn mynd i wneud rhywbeth yn y Steddfod yn Gymraeg. Fi wedi clywed bod e'n gallu siarad Cymraeg yn dda iawn. Ond erioed wedi clywed e, yn gawn i weld. So,
A fi'n mynd i canu gyda Grig yw enw y grŵp ferched fi. Dim syniad fi oedd. Oedd Maggie oedd y grŵp cyn, ond oedden nhw wedi newid achos mae Lisa wedi gadael y grŵp. Sioned Mair a Sian Jones. Yn y Steddfod? Yn y Steddfod, ni'n mynd i wneud gig hefyd, so... Wel, edrych mlaen yn fawr iawn. Yeah. A edrych mlaen i glywed recordio newydd. O, diolch. Tewch i recordio. High five! Diolch wedi siarad a llongyfarchiadau ar y wobr. Wel, diolch yn fawr iawn. Lyflu cwrdd â ti.